Nasanjod. Migo, nakasulay na bumug panglaya sa sapa nga lubugers. Awa na, di pod palupig. Itsaharns ang layaharns. Kulirit. Aw, di pod basta-basta isda dirigoy. Naapoy diri murumuro, pirit, barilison, bangos, iho, iring gilaygit, baka, kanding, kabaw, kabayo. Aw, di pod basta-basta nakakuha na puta diya goy. Oo, kalusot. Grabe lapok bay. Oh. Wow. Hindi nasanjod. Bahalang nakalapok-lapok. Siguro guys ha. Butong galon. Duha jud sila ka buok. Diri ra kutob atong video gino. Ayaw kalimot like and share, comment ug follow. Salamat sa pagtanaw.